Woi, ngujang ci ditu? Eh, nawang ci? Eh, nyanan kal adu gempa susulan, ci dong kija-kija malu nah. Cara Balian, cai. Né, amun ci sing percaya, tolih né, tingalin to. Kén, coba tingalin. Né, tingalin né. Peringatan, semeton Bali sami, akan ada gempa susulan 6,5. Waspada, jangan tidur sebelum jam 12 malam. Méh, cara Betara dogén jelemané. Né bin sik to, orang keluar rumah jam 12 malam, nanging khawatir gén. Kayak berita palsu to, ci dong milu nyebar-nyebar berita kéto nah. Oke. Hoax to hanya menyebabkan kekhawatiran pada masyarakat. Oke, Pak Wayan. Main enggak? Jang sandalé. Kenapa tidak sini? Wajan né, Dok. Kenapa né? Waduh, waduh. Duh, gara-gara lénu né. Makejang bakal goblok. Gara-gara né, tuni sing masuk sakit aja né. Ya, coba tingalin. Coba buka malu. Eh, aduh, aduh, aduh. Wah. Apa né kok kéné? Wah. Wéh, dayu ci pang sing masuk ci murid males. Eh, ci cerik belajar berbohong. Itu karena maulian bencana alam menurunkan semangat ci untuk bersekolah. Misi orang sakit parah. Woi, ngerti ci? Nah, saya akan rajin.